Nagnumadag iti residente iti barangay Luwakan Liwanag iti Baguio City iti impaay ti lokal na gobyerno a libre a bagas. Sa nagasot nga individual tinapayan iti sag 50 kilos ti bagas. Mangipadamag ni PIAUC intern Mark Legaspi. Agyamyaman dagiti benepisyaryo iti barangay Luwakan Liwanag Baguio City nga imawat iti libre a bagas. Sigun kadakwada, dakkel a ginawat ti libre a bagas nang runa iti panawen ti krisis. Ti libre a bagas kat babaan iti rice distribution project ti lokal a gobyerno ang napunduan iti sidong ti Local Government Support Fund wenno LGSF. Maitunos daytoy ti itarigagay ti gobyerno iti panangidaulo ni President Ferdinand R. Marcos Jr. tapto maidanon ti tulong kadagiti komunidad nang runa kadagiti pamilya nga agkasapulan. Malaking tulong sa akin, lalo na't ako'y may karamdaman tapos senior pa, walang magandang trabaho, nakikikain lang sa anak ko, kaya tulong ko lang sa amin. Mahal nating Presidente, kami po nagpapasalamat sa biyaya na binibigay niyo sa amin, tulong. Malaking tulong po sa amin na mahihirap. Thank you so much sa ating President kasi mayroon itong program na inilaan sa atin. Malaki-laki pong tulong. Dagitoy ket karaman iti nasurok sa ngagasot a benepisyaryo nga imawat iti libre a bigas itay laing nabiit. Tunggal benepisyaryo kit na ipaayan iti sagaysa a kaban wenno 50 kilo ti NFA rice. Nakipag-ugnayan po ang CSWD, our social welfare of the city of Baguio, para sa Luwakan Liwanag para kunin yung mga indigents and lahat po ng mga entitled dito sa bigas na ito. Imunan a kinuna ti lokal a gobyerno at dumanon iti nasurok 33,000 a kwalipikado a pamilya ditoy syudad ti umawat iti libre a bagas. Adda ti 56 million pesos a pondo a na-access ti LGU manipud iti LGSF nga isu iti nausar iti nasao a programa. Manipud iti Philippine Information Agency Cordillera, PIAUC intern Mark Legaspi para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.